ГӀалгӀайчохь герз тоьхна вийна шайх Билхароев БатӀал-Хьаьжин кӀентан кӀант Билхароев ИбрехӀим. Чевнаш йина иза дӀасалелочу шоферна. Билхароевс критика йора мехкан куьйгалхочунна Евкуров Юнус-Бекна. ГӀадужу-баттахь ГӀалгӀайчоьно Нохчийчоьнца латтанаш хийцича дуьхьалбевллачу протестхойн агӀо лаьцнера цо. Шайн наношца Иракъерчу набахтешкахь латтийна Оьрсийчуьра 4 шарера 15 шаре кхаччалц долу 30 бер Москох кхачийна. Болчу хаамашца, царех 24 бер Дагестанера ду, кхоъ Нохчийчуьра, кхин а кхоъ Москохара а, Пензера а. Гергарчу малхбалерчу тӀеман конфликтехь дуьсу Оьрсийчоьнан бераш малхбузерчу къайлахчу сервисийн шпионаш хила тарло, аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Даймахка кхачийначу берашна реабилитаци йинчул тӀаьхьа шайн гергарчех дӀатухур долуш ду. Шемара Американ эскарш арадахаран процесс лагӀъян Ӏалашо хилла Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президента Трамп Доналдан. Дахначу кӀирнах Иракъехь ша хиллачул тӀаьхьа хийцина Трампа эскар Шемара арадахаран позици. Цигахь Американ президентца цхьаьнакхеттачу тӀеман буьйранчаша тӀечӀагӀдира, Ислам пачхьалкх шех олучу тобанна тӀехь кхачо йолуш толам баьккхина бац аьлла. Эстонин цӀарах Европарламентехь депутат волчу Пайда Урмаса критике диллина АТП-н Ӏедалша Нохчийчоьнца юкъахь туризм кхиорехь барт бар. Оцу документехь АТП-н Ӏедалша тӀелаьцна низамаш ца лардарца а, репрессеш лелорца а гӀараяьллачу Нохчийчохь лела низамаш лара, билгалдаьккхина Пайда. Иштта кхайкхам бина политико АТП-н урхалле Нохчийчоьнца бина барт юкъахбаккха аьлла. Керла араяьккхинчу шен трекехь UFC-н чемпионца Нурмагомедов Хьабибца хилла конфликт хьахийна Оьрсийчоьнан реперо Тиматис. Шаьшшинна юккъехь дов дац аьлла, къадам бина цо, «Салам, Дагестан, проблемаш яц Хьабибца», аьлла. Хьалхо Дагестанехь Крид Егоран концерт юкъахъяьккхича, социал машанашкахь Нурмагомедовс язйина комментарий бахьанехь конфликт яра цу шинна юкъахь. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю тхан сайтехь.